mas hnub no kuv rov qab los review phom cua rau peb saib yom. Kuv los review no mas yuav muaj uas cov promotion yom, muaj ราคาพิเศษ thiab muaj uas khoom muaj เก็บปลายทาง yom. Xab phob uas ob lub no xwb, MC thiab K2 mas tsis muaj pro yom. Tactical no ces yuav cab pro yog tsib rab yom, plaub rab kuv tsis tau rau hauv no, thiab yog rab no ces tsib rab, ho Top A no ces kuv los cab pro yog peb rab xwb, rab no thiab rab no thiab rab uas pob koj no yom. Cov no yog cov tsis tau pob koj na. Ces kuv los อธิบาย rab no yom. Rab no ces rab phom Tactical yom, phom 2015, phom cua Tactical los ib saum qhov no. Lub taub cua uas rau cua no yog taub cua carbon yom, carbon cov 0.5 cov loj kiag lawm. Los rau lub valve yog valve ปรับใน yom, valve ปรับใน. Los rau lub koob xoos no yog koob BSA yom, cov koob uas muaj mais cab hauv na. Lub koob ขนาด ntawm lub koob yog 14 khum rau 44 yom, cov ขนาด siab no ces tseem nyob deb koj zoom los los yeej pom tshiab yom, nyob ze nyob deb los yeej pom tshiab. Los rau tus kav yom, tus kav nyob sab hauv no ces yog kav hlau yom, tsis yog kav tooj. Kav hlau kav thij khiaj Hoo Koos ntev yog 50 xees, yog kav 12 kiaus. Tus kav ces yeej muaj รับประกัน rau nej yog rau lub hli yom. Rab no ces nws yuav muaj npa rau mus txwv thiab, tab sis mas nws yuav muaj tus no yog tus txo thiab, txo thiab nta, ho tus sab tom no yog tus nta thiab laub mus txwv, tus no mas nyob rau phab xis, tus laub mus txwv no. Rab no yog phom Tactical yom, lub npa yuav ntim tau 11 lub, 11 lub mus txwv. Taub cua carbon no mas rab phom nws sib heev, rab phom sib thiab koob BSA no mas zoo tua heev, nej cov tua ces nej yeej paub na. Lub khab tab uas teem xib pwg no yuav rub tau kom ntev thiab ua tau kom luv yom, rub li no. Daig, koj no koj quas pem no xwb. Ho lub uas pob liab liab no ces yog lub uas lock tus kais, lock tus taw kooj no kom nws txhob quav yuaj. Koj nyem qhov no tod ces koj muab nta koj nyem qhov no tod ces nws no daig. Rab no Tactical yom. Rab sab tom no yog phom Top A. Top A ces lawv yeej sau kiag tias Top A rau qhov no yom, Top A rau no. Phom yog phom tawm laj xub 2015 yom, rab no mas ntawm rab phom lawv yeej sau kiag tias 2015 los rau sab tom no, no yeej sau tias 2015 los. Rab no mas nws yog phom Top A yom, lub taub cua yog taub cua carbon ib yam nkaus, taub cua carbon cov 0.50 cov loj kiag yom. Los rau lub valve kuj yog valve ปรับใน yom, valve ปรับใน ho lub koob xoos kuj yog koob BSA ib yam nkaus, koob BSA ขนาด ntawm lub koob yog 4 los 14 khum rau 44 yom, cov koob muaj mais cab hauv. Los rau tus kav kuj yog nruab kav thij khiaj Hoo Koos ntev 50 xees, yog kav 12 kiaus ib yam nkaus yom. Tus kav yeej muaj รับประกัน rau lub hli, kav npawb ob yog kav hlau tsis yog kav tooj. Rab no mas nws yuav txawv me ntsis yom, nws yuav txawv kam xaij, kam uas yuav xaij ngas me ntsis. Sab no ces lawv ib ua, sab no phab laug yom, sab no ces lawv ib ua du lug tsis muaj tus nta tsis muaj tus txo li. Ho sab no no ces lawv ua muaj tus no, tus no ces nws txo tau thiab nta tau huv si no, tus no nws xaij tib tug no xwb. Tej zaum kuv hais li no nej yuav ib txhia yuav xav hais tias ua cas tus no twb nta los tau yom, txo los tau es thaum yus tsis tau tua noog sab yom, es yus yuav txo, es yog tias yus laub tau ob lub mus txwv hauv es yuav ua li cas. Ib yam rab no no mas nws lub npa rau mus txwv yom, kuv tsis tau coj los tso nej saib, lub npa mus txwv mas nws muaj qhov uas khab, nws muaj lub pum uas lock kom uas nws txhob kiv lawm na. Ces thaum twg tias koj yuav txo ces koj muab lub pum ntawd nyem tus lock kom nws txhob kiv ces koj mam li tuav tus no ces nyem taw kooj ces nrov nrhawj hauv xwb, nws txo xa npais xwb no na. Sab tom no ces ib du lug xwb. Rab no mas lub khab tab no yuav ntev zog tab sis mas nws khov heev na, rab no neej heev. Rab no nws rub kom ntev luv tsis laib tab sis mas nws lov laib duav yom, rab phom Top A na. Los laib dua li no thiab. Rab uas Top A thiab rab Tactical no puav leej yog phom 215. Ob rab no ces yog hais txog qhov hnyav, hais txog qhov naj nab hnyav na yom. Ces rab Tactical no yuav hnyav dua rab Top A no, rab no mas sib heev na rab no na. Rab no mas sib dua K0, thaam carbon li no thiab mas sib dua K0 thiab MC lawm ntau. Rab Top A. Koob xuj los kuv yeej them lub no, no yog cov loj cov ko taw quav laib yom. Zoo li xub nyias uas tsis tau pov koj pem zoo li no. Top A, qhov no ces lawv yeej sau kiag tias 2015, Top A. Ho rab phom ces yog Top A neeg, Top A neeg. Ces los rau rab no yog uas Tactical yom, phom Tactical. Rab no mas yog 2015 tab sis lawv tsis sau 2015 rau yom, phom cua Tactical. Rab no kuj tsis tau rho li, tsis tau rho taw kooj, tsis tau rho ub rau no ne. Ces muaj pluas yog uas ob rab no xwb yom. Yog uas ob lub no tab sis mas yog tag nrho yog uas rab no yog Tactical yog tsib xub yom, ho Top A yog peb xub thiab. Tag cov no ces tsis muaj pluas lawm, muaj tseem phom muaj los tsis muaj pluas li. Muaj pluas no ces las khas zoo nkauj na. Las khas ces nej nrhiav tsis laib qhov twg rau nej xav paub las khas ces nug tuaj tom kuv tus WhatsApp thiab cap cov daim duab los yog tias thab has daim tus daim clip no yom, kuv thiaj muaj pluas rau nej. Khoom muaj pais thas thiab las khas tseem zoo nkauj. Leej twg tab tom nrhiav ob hom phom no ces maj maj thiab has tuaj. Las khas pluas no xuj tas los no kuv los tso MC thiab K0 ces pluas tag yom. Kuv tso los tsis ntau thiab ces ob peb tug npawg ob peb tug phooj ywg yuav ces kuj tag. Ces los tso ob lub no, yog leej twg xom cai no los ho thab has kuv tom WhatsApp noog lais laj iab laib yom.